Сывлӑх сунатӑп пурне те. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн паянхи студи хӑни Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн хаҫачӗн тӗп редакторӗ Лидия Ивановна Филиппова. Лидия Ивановна, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп сире те. Лидия Ивановна, кӑҫал вот пирӗн чӑваш парламенчӗшӗн паллӑ ҫул вӑл. Ӑна йӗркелесе янӑранпа 20 ҫул ҫитрӗ. Тата сирӗн хаҫат та ҫак кунсенче, ҫак ҫывӑх кунсенчех ҫут кун ҫути курнӑранпа 18 ҫул ҫитет. 18 ҫул ҫапла. Интереслӗ вот 18 ҫул хӑйне евӗрлӗ паллах вӑл мӗнле калас та дата. 20 ҫул те паллах ӗнтӗ. Вот сирӗн ҫак икӗ дата хушшинче мӗнле ҫакӑн пек ҫыхӑну пур? Тавтапуҫ, лайӑх ыйту. Чӑннипех те хӑвах палӑртрӑн, кӑҫалхи ҫул вӑл пирӗн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен Патшалӑх Канашне йӗркеленӗренпе 20 ҫул пулать ҫӗртме уйӑхӗнче, ҫулла, июнь уйӑхӗнче. Ну, мӗнле ҫыхӑну? Пирӗн хаҫат Мартӑн саккӑрмӗшӗнче 18 ҫул каялла кун ҫути курнӑ. Вара ӗнтӗ ҫыхӑнӑвӗ, паллах, пирӗнсӗр пуҫне, парламент хаҫачӗсӗр пуҫне Патшалӑх Канашӗн ӗҫне кам ҫав тери туллин ҫутатма пултарӗ-ха? Интереслӗ, мӗншӗн, калӑпӑр, вот 20 ҫул каялла йӗркеленӗ пирӗн Патшалӑх Канашӗ. Апла пулсан ӗнтӗ кӑшт каярах шухӑш тытнӑ депутатсем хӑйсен хаҫатне йӗркелесе ма. Икӗ ҫулта иртсен кӑна пиҫсе ҫитнӗ апла вӗсем, ҫапла-и? Ҫапла, кунта ӗнтӗ вот историне аса илмелле. 94-мӗш ҫул. Аса илер-ха, мӗнле ҫулталӑк пулнӑ? Пӑтӑрмахлӑ ҫулталӑк вӑл. Кунта ӗнтӗ хальхи паянхи кун вӑл пирӗн ӗҫ тӑвакан тата саккун кӑларакан органсем пӗр-пӗринпе туслӑ ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Анчах та вӑл вӑхӑтра вӗт-ха ун пек пулман. Вот вырӑсла каласан исполнительная власть тата законодательная. Вӗсем хушшинче питӗ хирӗҫтӑру пынӑ. Ҫапла. Ун чухне республикӑн пӗрремӗш президенчӗ вӑл пирӗн Николай Васильевич Федоров пулнӑ. Тата пирӗн чӑваш парламенчӗн спикерӗ Шурчанов. Вӗсем хушшинче те кӑна мар ӗнтӗ, но килӗшӳ пулман. Ҫавӑнпа республика хаҫат... Ну, пӗр чӗлхе тупайман вӗсем вӑл вӑхӑтра. Ҫапла. Тӑхӑрваттӑмӗш ҫул Советская Чувашия хаҫат вӑл вӑхӑтра тухса тӑнӑ-ха, анчах та кӑна та пытарма кирлӗ мар. Саккунсене, постановленисене пичетленӗшӗн вӑл вӑхӑтра уйрӑмах пулин те укҫа ыйтмасӑр пулман. Ҫавӑнпа патшалӑх канашӗ тытнӑ та хӑйӗн хаҫатне кӑларма шут тытнӑ. Вара ӗнтӗ вӑл кураторе тепӗр темиҫе ҫултан кӑна чӑннипех те тухма пуҫланӑ. Апла тӗрӗссипе ҫав вӑхӑтра ытларах ӗнтӗ вӑл хаҫатра законсем пичетленнӗ. Ҫапла мар-и? Ытларах. Ытларах, ытларах саккунсем пулнӑ, постановленисем пулнӑ. Халӗ куратӑр вӗт-ха, тен. Халь алла хаҫат илет те пачах та урӑхла хаҫат халӗ вӑхӑтра. Кунта саккунсем кӑна мар, саккунсем пур пуль-ха ӗнтӗ ытларах кунта республика пурнӑҫне ҫутатни нумайрах кунта. Эпир официаллӑ публикатор пулсан та, чӑн малтанах ӗнтӗ пирӗн те хальхи вӑхӑтра та вот сесси пулать, постановленисем тухаҫҫӗ, депутатсем саккунсем йышӑнаҫҫӗ. Чӑн малтан сайт ҫине лартмалла, пирӗн хаҫатра пичетлемелле. Тата ҫапла, тата чӑвашла, чӑвашла тексчӗсене хыпар пичетлет. Ну, эпир тӗп пичет органӗ, ҫавӑнпа та нимле те саккунсемсӗр мар паллах. Ҫавах та чӑн-чӑн республика хаҫачӗ вӑл пирӗн. Ну, кунта ӗнтӗ мухтанни мар вӑл. Халь чылайӑшӗ калаҫҫӗ, республикӑна тытса вулама питӗ кӑмӑллӑ теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен тата эпир чӑвашла, чӑвашла хаҫатри хаҫат кӑларма тытӑнтӑмӑр. Ҫынсемшӗн вӑл та питӗ интереслӗ. Ну, хаҫат кун-ҫулне илес пулсан, 18 ҫул хушшинче, вот истори енчен илес пулсан, ҫав тери ҫын пек вӑрӑм ҫул та теме ҫук ӗнтӗ. Ну, пӑхсан, эп, эп астӑвасса, ҫак 18 ҫул хушшинче коллектив пӗрех май улшӑнса тӑчӗ. Редакторсенче миҫе редактор пулчӗ ҫак 18 ҫул хушшинче? Ҫапла. Интереслӗ тата тепӗр факт. Пирӗн вӗт-ха вӑл республика хаҫатӗ, хаҫат ним ҫукран пуш вырӑнта тухма пуҫламан. Тен, хӑшӗ-пӗри пирӗн телекуравҫӑсем астӑваҫҫӗ те пулӗ. Вечерняя газета тухса тӑнӑ. Ага, ун никӗсӗ ҫинче шӑпах подписка иртсе кайнӑ ҫырӑнтару тапхӑрӗ. Ӑнсӑртран Вечерняя газета вырӑнне республика хаҫат иле пуҫланӑ. Вулакансем. Ҫавӑн пек йышӑну тунӑ, ҫавӑнпа «Вечерняя газета» ҫинчен эпир нихӑҫан та манмастпӑр. Ун никӗсӗ ҫинче туха пуҫланӑ республика. Мана хаҫатӑн «Республика» тени питӗ ячӗ килӗшет. «Республика» хаҫат вӑл хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн Чӑваш Республикинче пичетленмен те. Ӑна Мари Республикинче... Ун пек тапхӑр та пулнӑ. Пулнӑ, пулнӑ. Тухман тапхӑрӗ те пулнӑ. Хыҫалта эпир халь ӗнтӗ тӗп редактор тесе ҫырса яратпӑр. Вӑл вӑхӑтра пӗр вӑхӑт тухса тӑнӑ вӑл редколлеги тесе ҫеҫ. Редакторӗсем пулман та. Вот хальхи вӑхӑтра мӗнле пурӑнать хаҫат коллективӗ? Йыш пысӑках мар курӑнать сирӗн пӗлнӗ тӑрӑх. Ҫапла, хаҫат йышӗ ӗнтӗ вӑл пысӑках мар. Вот ма чылай чухне ыйту параҫҫӗ. Республикӑра ведь хаҫат-журналсем пирӗн чылай. Икҫӗре яхӑн вӗсем регистраци витӗр тухнисем. Республика хаҫат вара пирӗн учредитель патшалӑх канашӗ пӗртен-пӗр хаҫат. Мӗншӗн-ха ыттисен Чӑваш Республикин министрсен кабинечӗ учредитель теҫ, а сирӗн патшалӑх канашӗ. Ну, пӗр сӑлтавне каларӑм ӗнтӗ, аха вӗт-ха, ҫавӑн пек тапхӑр пулнӑ. Унта хӑйӗн органӗ кирлӗ пулнӑ. Ҫавах та ҫыннисем, япӑх ҫынсем ӗҫлемен республикӑра. Эп халь ӗнтӗ шӑпах ҫак 18 ҫул ҫитнӗ май тепӗр хутчен пӑхса ларап та подшивкӑсене. Пултаруллӑ журналистсем ӗҫленӗ ӗнтӗ. Пултаруллӑ журналистсем, вӑйлӑ журналистсем, критика вӑйлӑ пулнӑ. Халӗ те тӑрӑшатпӑр-ха ӗнтӗ ытти хаҫатсенчен уйрӑларах тӑма, пурте пӗтӗмпех лайӑх, лайӑх, лайӑх теместпӗр эпир сӑмах май. Вот ман пирӗн хамӑрӑн хаҫатӑн редакцийӗн сайт та пур. интернетра. Вара унта эп ыйтусем хама валли ярса пама ыйтап вулакансенчен, пирӗн сайта кӗрекенсенчен ыйтусем килеҫҫӗ пӗлетре. Мӗн ытларах хумхантарать сирӗн хаҫат вулакансене хальхи вӑхӑтра? Тӗлӗнмелле пулин те. Вот калама хӑнӑхнӑ эпир. ЖКХ, ЖКХ, коммуналлӑ хуҫалӑх тепӗр аха вӗт-ха. Ҫапла, ун пирки те ыйтусем килеҫҫӗ. Ҫавах та тӗлӗнмелле пулсан та ҫӗр ыйтӑвӗ халӑха халӗ те ҫапӑҫтарать. Ну, хальхи вӑхӑтра пушшех те пуль ӗнтӗ. Хӑшӗсем туянаҫҫӗ, хӑшӗсем хӑйсем каялла тавӑрса парасшӑн патшалӑха. Ҫав вӑхӑтрах унта питӗ тавлашуллӑ самантсем пулаҫҫӗ. Но эпир хамӑр енчен ахаль хӑвармастпӑр. Вот ӳстерсе суйса каламастӑп. Ыйтусем килеҫҫӗ, эпир пулӑшма тӑрӑшатпӑр халӑха. Запроссем ярса паратпӑр. Президент администрацине, хула администрацине, районсене хаҫат урлах хурав паратпӑр. Ҫавӑнпа пулмалла пирӗн республика хаҫата вулакансен йышӗ те халь ӳссе-ӳссе пырать. Ну, халь вӑрттӑнлӑх мар, тӗрӗссипе пичет кӑларӑмӗсене ун пек тӑтӑш кӑларса тӑма укҫи-тенки те кирлӗ паллах. Ытти ӗнесен те йывӑрлӑхсем пулма пултараҫҫӗ. Вот ҫакӑн пек ыйтусем сирӗн ҫук пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен сирӗн патшалӑх канашӗн хаҫачӗ те сирӗн укҫи-тенки те ҫитсе пырать пуль. Ытти ӗнепе те сире ытлашши катертмест пуль тесе шутлатӑп. Чылайӑшӗн ҫакӑн пек шухӑш. Анчах суйса каламастӑп. Суйса каламастӑп. Ҫапла бюджетран пире укҫа уйӑрса параҫҫӗ, субсиди. Анчах та вӑл пире пӗлетре ытти хаҫатсем пекех пулӗ ӗнтӗ. Ултӑ-ҫичӗ уйӑха ҫитет. Анчах та ҫулталӑк пурӑнмалла. Хӑвӑрӑн ӗҫлесе илмелле Ыттине хамӑрӑн ӗҫлесе илмелле. Мӗнле майпа ӗҫлесе илетӗр? Ӗҫлесе илетпӗр те реклама, пӗлтерӳсем, эпир тӗрлӗ проектсем, акцисем, конкурссем ирттеретпӗр. Ну, ытларах, паллах, ҫырӑнтару укҫа тӑваканни Ҫырӑнтару тенӗрен мӗнле пычӗ? Вот халь юлашки ҫулсенче сирӗн ҫырӑнтару тапхӑрӗ. Республика хаҫата тӗрӗссипе вот хӑй вӑхӑтӗнче ӗнтӗ пурте шутланӑ пуль ӗнтӗ постановленисем тата саккунсем кӑна пичетленеҫҫӗ тесе. Хальхи юлашки вӑхӑтра вот хам шалта чӑваш чунлӗрех пулнипе теетӗн, эп сивлесе тӑмастӑп. Пирӗн редакцире халӑх, яланах халӑх, алӑксем уҫӑ, материалӗсене илсе пыраҫҫӗ, эп калап. Пирӗн хаҫатӑн теп вӗт-ха специфики урӑхларах. Кӑштах айтӑр-ха, ҫыхӑнтарар пирӗн хаҫатпа тесе. Ну, темле те пулать, калаҫусем ҫамрӑккисем пулса иртеҫҫӗ. Но ҫавах та интереслӗ материалсене. Материалсем нумай. Эпир пурне те кӑлармастпӑр, тӳрех калап. Ҫавӑнпа, тен, кӳренеҫҫӗ те пуль хӑшӗсем. Ҫавах та хаҫат хаҫата вулакан куҫӗпе пӑхма тӑрӑшакан коллектив команда пирӗн. Ҫавӑн пекех калас килет. Вӑйлӑ журналистсем те пур. Вот Вера Иванова вӑл хӑй вӑхӑтӗнче Тӑван Ен хаҫатра та ӗҫленӗ, Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫатра та ӗҫленӗ. Ыттисем те пултаруллӑ пирӗн, пултаруллӑ ушкӑн. Ҫавӑнпа паянхи ҫак самантпа усӑ курса манӑн те хамӑн коллектива та, унсӑр пуҫне пирӗн пата ҫыракансене, пирӗн вулакансене тав тӑватӑп сире. Яланах пирӗнпе пулӑр. Республика хаҫат вӑл пӗртен-пӗрре. Хаҫачӗсем нумай, республика пӗрре. Тавтапуҫ ӑнӑҫу сире малашнехи ӗҫре. Тавтапуҫ хӑвӑра та. Чипер юлӑр. Чипер юлӑр.